Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, estatutu foun UNTL la eziste ona pró-reitoria. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hato'o asuntu ne'e relasiona ho desizaun reitór UNTL hodi halakon pró-reitoria ba asuntu inspesaun, auditoria no kontrolu kualidade, no halakon diresaun ne'ebé responsavel ba auditoria interna. Tuir José Honório, desizaun ne'e bazeia ba estatutu foun, tanba iha artigu 35 husi estatutu foun ne'e la kria ona pró-reitoria, maibé iha mak vise-reitór. Nune'e hodi sei nomeia fali órgaun ida ho naran fiskál úniku, hodi asegura regularidade finanseira iha UNTL. Reitór UNTL iha kompeténsia tomak atu troka pró-reitór ida ka, vise-reitór ida, atu troka diretór jerál ka, atu troka mós diretór nasionál sira, ne'e kompeténsia reitór nian. Ha'u hanoin, saida maka reitór halo desizaun hodi hapara pró-reitór auditoria, ne'e kompeténsia reitór nian atu halo. Iha estatutu foun la eziste pró-reitór. Iha artigu 49 ne'e ko'alia kona-ba auditoria i kontrolu. Ne'e iha fali administradór jerál nia okos, ou vise-reitór administrasaun finansa nia okos. Maibé atu hatete katak saida maka reitór foti desizaun hodi hapara pró-reitór auditoria ne'e kompeténsia reitór nian atu deside ne'e. Ha'u mós hakarak hatete katak kargu de xefia ou kargu ne'ebé reitór fó ne'e por konfiansa ne'e. Tanba ne'e maka se reitór hatete katak servisu ne'ebé pró-reitór halo la tuir ona polítika universidade nian, reitór iha kompeténsia tomak atu hapara. Agora, se ita haree ba estatutu foun, la eziste pró-reitór auditoria. Iha maka fiskál úniku. Maibé artigu ne'e rasik mós hatete katak iha auditoria no kontrolu. Ne'ebé muda fali ba iha administradór jerál ou vise-reitór asuntu administrasaun ninia okos. La'ós atu apaga hanesan sira ko'alia, lae, la apaga. Mas ida-ne'e nivel diretór nasionál mai kraik. La'ós ona pró-reitór. Agora ida atu ba kargu de pró-reitór ne'e Ministériu Ensinu Superiór, tuir estatutu hatete, ho Ministériu Finansas, maka sei nomeia fiskál úniku ida, atu bá halo knaar iha ne'ebá, hodi halo servisu auditoria interna nian, ho tékniku sira ne'ebé iha ne'ebá. Agora, ha'u hanoin, estrutura UNTL, reitoria, reitór rasik tenke entende artigu 49, estatutu UNTL foun ne'ebé hatete nafatin katak iha auditoria no kontrolu. Ne'e signifika saida? Signifika katak diresaun nasionál auditoria no kontrolu iha nafatin, maibé la'ós ona iha pró-reitór nia okos, lae, iha ona vise-reitór asuntu administrasaun finansa nia okos ou administradór jerál da UNTL. Maibé pró-reitór auditoria inspesaun hateten, iha estatutu UNTL foun iha artigu 49 iha alínea J, diresaun auditoria inspesaun sita hela iha estatutu ne'e nia laran. Mas agora iha estatutu foun mós ita iha hela, iha 49, artigu 49, alínea J ne'e, iha nafatin hela, mas razaun ne'ebé dehan hasai tiha tanba iha estatutu foun la iha ne'e, ne'e haruka lee, se lee fila fali took ba, iha 49, alínea J ne'e, ko'alia hela klaru iha ne'ebá. Ne'ebé ami hanoin katak ida-ne'e hanesan prosesu ida abuzu de podér ba ami, ekipa tomak ida-ne'e, razaun ida la forte, la bazeia ba lei ida ne'ebé mak di'ak, despaxu ne'e hanesan despaxu ida ne'ebé mak hatún ho hanoin ida katak la gosta auditoria iha UNTL. Tanba deteta tiha risku barak tebetebes iha UNTL. Kalau ensinu superiór ne'e ami la hatene, mas ami hatene katak estatutu universidade ninian ne'e nia kontra tiha ona. Tanba iha ohin ha'u dehan tiha ona, artigu 49, alínea J, hatete klaru iha ne'ebá, iha diresaun ida bolu auditoria inspesaun ne'e iha ne'ebá. Agora, nia bazeia fali ba fali sira artigu hira kona-ba ida be úniku, 38 ne'e, fiskál úniku ne'e, ne'e buat ketak ida, la iha ligasaun ho auditoria ninian. Ne'e buat foun ida ne'ebé mak sei kria, seidauk estabelese. Agora, ha'u só hakarak fó-hatene de'it, se bazeia ba estatutu foun, mós la bazeia ba estatutu foun, buat seluk ida, la tuir loloos ida. Se lei ne'e iha duni karik mós, labele buat ida bahasa dehan berlaku surut, nia tenke ser ba oin. Agora ami sira ne'ebé mak ne'e, hanesan dekanu sira. Reitór mak hili dekanu ho estatutu foun ne'e. Se no kazu ida-ne'e mak haree ba estatutu foun, entaun dekanu sira mós tenke sai hotu ona. Ema sira seluk ne'ebé mak iha estrutura universidade ne'e mós tenke sai hotu, tanba estatutu ne'e. Mas kan buat ne'e kan tenke ser ba oin. Reitór ne'e kan falta de'it fulan rua ona. Reitór foun ba, mak hodi haree buat ne'e. Mas agora ida-ne'e, ne'e hanesan atu halakon evidénsia de'it. Ami hanoin mak ne'e, estatutu ne'e ko'alia klaru kedas katak diresaun ne'e iha nafatin. Iha loron 7 fulan Maiu foin lalais ne'e, Konsellu Ministru aprova estatutu foun UNTL nian, hodi hala'o reformulasaun ba estrutura universidade nian, hodi redús pró-reitór iha UNTL no kria fali vise-reitór. Lamberto da Silva, GMN.